sané mawa déwa. Angob sayuwakti titiangé ring Déwa Ratu Makwa, calon Hyang Betari Manusia. Sisian Ida paling sayang. Hyang Kumara Kanta. Déwa Ratu Hyang Buat. Kategegan Hyang Kumara Kanta. Luwih. Waluya sekali Sang Hyang Ratu. Yan ngartayang titiang. Napan da kanti kasetan diajeng Ida Hyang Betari. Paling terakhir Luh Kumala Kanta kauh. Lakar ajak tangkil diajeng Ida Hyang Betari. Ya Déwa. Nah, telu Luh Kumala Kanta. Dabdabang déwék nyainé Luh, pang sing kasép tangkil. Diajeng Ida Hyang Betari. mencari Ratu Ayu Melantik, aku kangge tunas ini. Setata pamit olih Ida Betara. Sing surut-surut Ida Hyang Betari. Ngicén ampun. Saja buka raos, pangidang sandinané jani, iraga jak dua pinaka sisia tangkil di ajeng Ida Hyang Betari. Langsung. Duaning puniki titiang, sisian Palungguh Ratu makakalih sampun sayaga, Ratu. Ratu Ayu Mas Melantik Yatnara Natan. Iya, iya, iya. Waduh, sampurang sira. Yan natan kasingsar manawa pamiwaratu. Condong yan natan. Ya, Déwa. Sayuwakti Ratu, puniki titiang sisian Palungguh Ratu sampun wau. Manawa wus makadua pinganika katangkil. Yata lawan sisianku. Iya, aku malah kata. mangkana antian. Wus angrangsung kumang busana. Yata kapinawiyang. Kapinawa rikaraman Ratu Ayu Mas Melanti. Ya, Ratu. Risampun Palungguh Ratu ngrangsuk busana Déwa Ratu. Kapinawa bebawan Palungguh Ratu. Yata sing salian keluar sira yuang. Yangin giri putri mara wénten ing anggang sarirang. Déwa Ratu Ayu sakadi Sang Hyang Giri Putri. Waliwaran kumakerwang sangat yayati. Ayu. Ayu teki nganti ketunaning kali. Oh, iya, jadi tiang maka kali tuna sawaga, Ratu. Ngecil sira. Ratu Ayu. Rikala nira enjing, yata ngawas-awas. Katon tali parang. Titiang Ratu, titiang Palungguh Ratu Mangkatari. Yata mingkin rikaraman sira. Ratu Ayu Mas Melanting marudane kanang garba maya. Kaya apa? Yata kaya apa katon ento makaluwa? Angot sayuwakti titiang angkang Palungguh. Yang nyamu Kita kemawon Palungguh. Nénten wénten samatan ring jagat Garba Maya. Ayu, inganika amuji lila. Oh iya, jadi tiang nyumbung Ratu, antara sapunika kawéntenan. Nanging yan tuhu mangkana lahadan até mangkana. maka liang yang isin. Oh, suba katrima sembah titiang dening lakon. Nanging, lah kawigina lumuhun. Wantian sira manira beparaya kaguna pitu maruti kanang sapa kawaningan. Bangun, bangun malu Nyai lo. Ibling jani. Singgih, Gusti. Ratu Ayu Mas Melanting. Nanging lah, mana karya kang wis aran manira kaya. Titiang sampun sayatna, lan nyuwun pawetan. Nanging wakakna serucin kamakel. Énjing manira yata kaya mangkin. Nara nata. Ana, ana kanang saba, eparaya kagen. Awak nang kemakel. Medal palungguh Ratu kadi mangkin, duaning madya sisya kadi tiang sareng sami. Riwus pangrasa lila rituas manira aning yun turunakan. Matambah-tambah ledang. Riwus manira sida anglimbakaken sari sarining merta di kahanan pasar. Ora nagan ring paring pasar omah. Napi malih sané mangkin sampun kacipta palungguh Ratu. Limbak kahananing amerta, mikirin para panjak, pamekas nanging para pedangkang, mikirin Nargoma. Nak mula tujuan manira sing ngadelin. Mula manira ané nyambahang merta. Yayatika nimitaniang manira anglimbak aku sabi sané ring merta. Idine sida sinambu karkahuripan ri kahanang jagat raya. Mangda prasida nyambung puniki kauripane ring jagat. Mangkana juga akué manira angawawa sahananing cita demit. Lalu makuéh kaluweh Ratu Bang. Makuéh sisia sahananing cita demit. Ana pinih utama yata dedemit iku mangaran Wong Suwanda. Dedemit sané mautama punika Wong Sumedang punika aran. Apa ya nimitaniang manira angawawa ikanang Wong Sumedang mangda kapian dedemit sadaya? Napi sané mawen Palungguh Ratu, maka sami sisian Palungguh Ratu mriki. Matunangan sira manira anglimbakaken juga mangudane tangan. Kepatutan Palungguh Ratu taler. Di pekan sesian mimi para jin setan dedemit liu. Tugasé manira kemawinan di pekan sing nak pelih mabanta, mabanta pedagang. Teman, mabanta pedagang. Maan pati ngaku sing maan pati. Kan babak ya. Oh, mawinan sing pelih dagange mabanta, mapan manira masuk kerta warung. Ento masih cara jani, liu para dagang dengan penglelatih. Ada melali ngaba bererok, sing pelih yen uga ka pekan melali, ya kau sing pelih yen suba di pekan ngaba penglelatih. Mapan manira ada jelas. Ento yang manira mantugas wartawan ning jagat. Sira manira. Napi sané éling Palungguh Ratu? Ana rika hanang Pasar Gombang. Kawénten Pasar Gombang sapuniki. Akuéh para jana atedolan kéwala malupa. Makuéh para panjak niki madolan kéwala nénten éling. Éling indik napi? Iya to maruna di kanang Pasar Gombang nakal ana pinaka pura payiwian sira manira. Niki sampun Ratu, makuéh para panjak pedagang nénten éling puniki ngaryanin parahyangan. Mapan pekané pastika panglah ning badan ulu, ulu ning pasar, badan pura. Sing mrajan peken ke linggih manira, linggih Ratu Ayu Mas Melantik. Sayuwakti. Ingetanga dagang mabanten di pedagangan di pelangkiran. Bina ané malinggih di pelangkiran raja di pura. Manira alungguh parunaning panguluning pasar. Yén di pelangkirané Ida Batari Ayu Swabawa malinggih pantawang. Né pepepes astawa kéwala sah sapining linggih manira né ada di pasar. Niki sampun nénten éling kawéntenan Palungguh Ratu. Yayati kihang awé pramantya manira yata kaya manira. Niki sané mawinan duka. Yayati kanimitan dadi anak mata sisian punia aku malakanta. Niki sané mawinan Palungguh Ratu. Ngeseng sisian Palungguh Ratu puniki. Mapanera anakku. Manira paweh asun kartuwara dukur aku lawaningan itu yata kaya mati. Jani lo kapica panugrahan oleh Ida Hyang Betara. Lemah sana. Pasar Gombang. Oh, Nyai majalan ka Peken Gombang. Wau dening wong-wong Sumedang mangkana juga sesianku para jadame sonya makabeh. Duh, tapi jani luh. Kén sisian Ida Hyang Betari, sahananing kamar bedemik sijil. Kéwala kai wong alit ing alika maka luh. Kéwala sing dadi raga engsap. Kaya, kaya mati juga. Apa tingani kapawuluha ri kahananing aji maya sami. Apa rila suba nawang né madan aji maya sami? Loh, ayu nirupa tingani kaya mangké. Ada nirup nyuti rupa. Pinaka werda ada doan marga tali kacang. Dadi anak tua, kena Nyai melali ka Peken Gombang. Weruh bakal duwi kahanan pasar. Iya, ben peken deh. Pejah akhirnya tangan cantik kabeh. Matian panjak manusa. Ya dadi mémé. Ini sapunapi? Dadi manira pang sing ada nawang. Maksud dados wonten nak uning. Manira wus ampun katuar nugrah lawan watekin wong-wong Sumedang. Dene pang sida mamaling pipis, pipis ada pasaja pang idang silu ing aji don-don. Iya, suba jani ada nak nulung. Sisian Ida Hyang Betari. Apan merang ri kraman sira rama ring sini. Ayo, kaya mati juga. Nggih. Lampung malah kena kanangan nyanan. Wis sendal tempat lain. Sira manira bek ora ya sungket warna beraha lawan ingan. Pasti tiang taler. Ore uwus anggon nupita sira ratu ayu pas melati. Lawan sisian negak pemadu. Laksana ringanika manuning kanakas apa, Mak? Kéwala dong, Nyai Encas, kema Nyai ka pasar, Mak. Antaka kena watakin wong-wong Sumedang makasengkeng sing upara sapa. Sareng wong-wong Sumedang. Merupakan sareng pasar, Mak. Wong genduk-genduk, Mak. Ayo, amalih kanang seperto inganika. Sira manira beparaya ngantar kena marwata kanang garba. Singgih, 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 Ratu. Banggiang, banggiang, titiang dari pengobatan. Titah Ratu wantah titiang kairing ring dwara. Iya, cukup mangkana kaya kang wis sarah. Lila. Iya, manira beparaya ngantar kena marwata kanang garba. Durus, durus, durus. Oh. Wong-wong Sumedang inganika marasama. Wayuun malih piye? Merupakan penjahatan kuasa dana kami pasar. Kéto masih wong-wong Sumedang yak makejang. Wong tekan wong pang, matiang manusa. Waduh, wah, aduh, wah, yes. Yes, kita wong Sumedang. Menanti, menanti, menanti. Tuh, muri kira suatu kali. Awas, awas, ya. Ratu Ayu Mas melantik. Ri kalaman sira tadong keluang mata ketekek. Oh, waduh, kanang wong-wong Sumedang. Manira beparaya lungguh.